Ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Wote, na mũno athaũki ma mũvĩla wa maaũ, nĩmamũtũla mũtĩ mũnini wa mũsumbĩ William Ruto kwa ũneeni wake kĩsesenĩ kĩmwe kya TV kwĩ ĩyoo, ũla ũwetie kĩwanza kya mathaũ kya Wote Stadium nĩ kĩtialĩtye vanini kĩminũkĩlw'e kwakwa. Ndambũka itho ya athiani kĩsionĩ kĩla kĩvanĩĩwe kwakwa kĩwanza kĩu kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩyaĩkĩĩthya kana waki wa kĩwanza kĩu nĩwaũngamie na kĩilyĩ o ũndũ kyailyĩ kuma tene, ateo ĩvia yĩla yeekĩiwe ya mwako nĩ mũnini wa mũsumbĩ William Ruto mweinĩ wa mũonza mwakanĩ wa 2017. Sombuva nũtũmbanĩsye livoti ĩsu. In 6 months' time, the stadium in Wote will be complete. In 3 months' time, the stadium in Chuka will be complete. In 3 months' time, the stadium in Moyale will be complete. Nĩ ũneeni wa mũnini wa mũsumbĩ William Ruto kwĩ mwakanĩ wa 2017, watho ũla wamanengie ene nthĩ na mũno athaũki ma mũvĩla wa maaũ kaũntĩnĩ ĩĩ ya Makueni wĩkwatyo mũnene wa kana maũndũ ma mathaũ kaũntĩnĩ ĩĩ nĩmatonya kwaĩlanga. Myaka ĩtatũ yu kuma watho ũũ, William Ruto aineenea kĩsesenĩ kĩmwe kya televiseni ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, nũwetie kana kĩwanza kĩĩ kya Wote kĩendee na ũminũkĩlw'a. Just let's go back to the stadium. Yes, in 2007, the president and myself. And for your information, you know, it is being, whenever William Ruto appears, it is being made to look like William Ruto was supposed to look for money from his pocket to go and construct the stadium. You know, that's what you seem to be saying. No. You know, this is a Jubilee program, number one. Number two, if you go today to Wote, is there a stadium or is there not a stadium? The stadium is in Wote has been built. It is not complete. The stadium, everywhere I have mentioned there, the stadiums have been built, they are not complete. Nĩ ũneeni ũũ wa Ruto ũla wayĩlasimĩthya itho ya athiani kũtambũka kĩsionĩ kĩĩ kyavathĩtwe nĩ kwondũ wa kwaka kĩwanza kĩĩ, na twamanthana na amwe ma athaũki ma mũvĩla wa maaũ mũsyĩnĩ ũũ wa Wote kĩthitonĩ kya kwenda kũmanya kana ndeto ii syĩ na ũw'o. Kwa masyĩtwa nĩtawa Dennis Mbithi, na kĩ ngwenda kwasya Ruto watwathie iwanza, avanga kĩya in 6 months time, kĩtha kĩ kĩthelu, na vai ũndũ taaĩsona waendeleie. Na ndikwasya matũsisye ta maplaya nũndũ ta kĩwanzanĩ kĩĩ, nũndũ kĩona mabonde mala maingĩ mũno, nĩtũũmĩaa vaa tũkenũka nyũmba twĩona maũmĩsye. Nyie nĩtawa Danson, nĩthaũkĩa timu ya Dream Team, Wote Stadium. So, no nĩtonya kwasya, kĩwanza kĩĩ kitũ no kĩtonya ũshughulikiwa, twisye o vala tũtonya kũvika, nenda kĩishughulikiwa kyonthe, angalau vekiwa kenda nonyeki, wĩthĩe andũ ana mavalũka maikũme. Kwa masyĩtwa nĩtawa Simon Nzangi, ta coach ũla mũvundĩsye na wĩthĩĩtwe aivundĩsya timu sya mũvĩla wa maaũ vaa kaũntĩ ya Makueni. Na kũka ũvikĩĩa ũmũnthĩ ũũ nũndũ witũ tũthatĩtye na ũkatelemya andũ aingĩ ala maĩ na matumaini ma kana kĩwanza kĩĩ nĩkĩkokĩlya amũika maitũ, lakini iwanza nĩw'o challenge kĩla kĩnene. Akĩtĩkĩlana na athaũki aa kana kĩwanza kĩĩ kĩyaaĩsa kwambĩĩw'a, ngavana wa kaũntĩ ya Makueni, Professor Kivutha Kibwana, nĩwaweta kana oyu silikalĩ ya kaũntĩ ĩĩ ĩendeesye mũvango wa kwaka kĩwanza kyayo kũya kĩsionĩ kya Ngaka. Sisi tunajitahidi kama kaunti kuwa na uwanja mahali panaitwa Ngaka, tunauhudumia ndio uwe unaweza kutufaa katika michezo yetu. Na uwanja wa serikali toka uanze, serikali kuu, bado tunaongojea, kwa sababu hujakamilika. Na jambo ninaweza kusema ni kwamba tunaongojea, bado hujakamilika. Na najua kwamba kuna sehemu kadhaa Kenya bado wanaongojea. Nĩ ripoti itho ya athiani kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩ nye So Wambova. Athiani FM.